closest kein. Ij pād ioon Aerōk ṃōṇōḷḷap. Ij itok kiiō ñan aō jino bwebwenato in kōn bwebwenato kōn Bukwelōro. Ijin ej Bukwelōro ej ijo ej jikin kain ṇe rein kālọk raṇ ñe rej wōr juon kōrā ej kālọk jān juon aelōñ. Ijo enaaj jino ṃokta im waḷọki ej Bukwelōro. Bukwelōro ej ijo jikin kōrā otemjej ilo Ṃajeḷ in eḷaññe rej bōk juon nañinmej eo me rej ba nañinmej ṇe an kōrā ñe rekōṇaan joḷọk er im ej kālọk juon kōrā. Jeban jab lo ilo bok in Bukwelōro. Jabōn bwebwenato eo me an ri-etto ro rekar baj kaṃool wōt ke Bukwelōro ej jikin kōrā in kālọk. Im ebwe an kabwilōñlōñ bwebwenato kōn Bukwelōro bwe aolep iien jeban jab lo kōrā rej kālọk. Ijo ej jino ie ilo Bukwelōro. Im inaaj bōjrak iien im jeṃḷọk aō bwebwenato ikijjien bwebwenato kōn Bukwelōro.